Cadiao and family, Alain and Minnie Lakindanum and family, Constantine and Bless Apimwar and family, JR and Kate Dabu, Jel and Migo Lakindanum, Jelo and Benis Lakindanum, Yoli Tayag and family, Conrado and Yoprosina Mariano, Elisa Mariano, Lisa Lynn and Helson Pasano, Maria Manuela and Vic Sarsagat, Maria Carmela and Carmelita Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Tony Mercado, Anika May John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Cayana Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Asmin Minabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Jose and Asuncion Angeles, Dexter and Jinky Carlos, Jos and Angela Hoya, Jose and Presi Bañez, Ryan and Mark Inco, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teres Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Ansley and Lea Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Patty Madoli Manlutak, Jay and Chica Rion, Gueco Sotomanco, Hustin Baste, Castro family, Jamie Coronel, Mirna Roque, Raymond Martin Lai. Birthday, Maria Rosabel Ang, Paco David, Francis Carlos. Wedding anniversary, Tino and Bel Between. Okay. Birthday, Joseph Nelson David. Kayadwanan, Tess Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain, Jasper, Conrado Vista, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Chem Palo. Maria Fatima Castro, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Tita Gosum, Crisanto Santos, Alicia Kayanan, Jimmy and Arnold Kayanan, Apoles and Randy Sanchez, Kristen Therese Sanchez, Pitches Ocampo, Joseph, Carlo and Eileen Mañalac, Joselito and Agnes Sanchez, Pedro and Pasencia Sanchez, Joshua Angeles, Chi and Jay Carion, Nina Gonzalez, Jess and Mel Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lei, Nicole and Kailin Ocampo, Rodel and Jinky Manalang, Jay and Daisy Soriano, Mike and Diane Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Mañalac, Nicole Serrano, George Gabriel and Jonelyn Ang, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jeffrey and Jonah Reyes, Jason Reyes, Kapaldanan Maricel Tapang, Ines Gosum, Norma Cuenco, Miguela David, Marites Sebastian, Jeneline Bundalian, Consuelo Mendoza, Ellery Claire Malit, Rosita Malit, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Francisco Hinco, Jovencia Romero, Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Nedi Macalino, Cecil Manlutak, Teresita Tarok, Lucia Flores, Marieta and Rogelio, Roman and Tess, Edna and Joel, Virgilio David, Among Paul Sahagun, Ocampo family, Teodora Macaspac, Manuel Oscar and Veronica Bustamante, Omer Pagador, Kaladwa Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Pelino, Salome, Jose Tonggol Sr., Gloria David, Gilbert Quinto, Simeon, Maria, Godofredo, Heltulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Albina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalin, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Marcela, George, Jose, Maxima, Jose, Fortunata Lopez, Jose Maria Gasa, Jesus, Gloria Gasa, Terence Cameron Davis, Valentino, Jaime Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Patricia David, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Angelina, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido. Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Valenciana, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Heltulio, Lucina, Eduardo Calma, Jennifer, Randy, Charlie, Ferando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Maria, Isidro, Erico, Mariano, Salito Castro, Rapi, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Jesus Tayag, Pablo Giao, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Sr., Teresita, Ruben Sr., Elena, Reynaldo, Saturnino, Crescencio David, Primo, Mario Alfonso, Raymundo, Maxima David, Colombina Hinco, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Victoria, Conrado, Felipe, Hermihilda, Marivic, Antonia, Evelyn Aguas, Angelina, Reberato Magbanua, Marcelano, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angelina, Carlos, Niña Carlos, Horonata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Narciso, Edric Solonoy, Ernesto Kayanan, Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique, Rosalina, Elena, Pedrito, Rosalinda, Serapin Ibarra, Victoria, Marcelino Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Pablo, Mirna David, Jimmy Sanchez, Dominica, Felix, Benjamin, Julia, Maxima, Jose, Pastor, Emerenciana, Salvador, Renato Torres, Luz, Regino, Jose Flores, Ronnie, Rey, Edelberto Gosioco, Laura Aragones, Carmelita Prauda, Rodolfo, Ramon, Felicidad Santos, Juana, Reynaldo Layog, Leonardo Lagman, Jesus Soriano, Jonep Rodriguez, Raul Mañalac, Diosdado, Rosario Santos, Antonio, Jacinta Santiago, Ang Xiang An, Lorenzo Isip, Maxima Santiago, Marina Rivera, Enrique Roque, Mariano Gasa, Doy, Liding Paras, Ding, Min Canilao, Maria, Francesca, Alexander, Belen, Silverio, Romeo, Gregorio Romero, Brehildo Gosum, Elena Gosum, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Martes ya kanyan, San Nicolas. Kaninu ya? Bung Lagman. Abang Lagman, may bale naman. Ay, tang loob, ay, tang. Adi, kasabi me kanyan, simbahan dito. Ali kasi, itang darya mu. Uneng ngeni, kailangan natin ito, eh. Ne, thank you, ne. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios a kekatang Ibpa, at ing pamakiagum ning Espiritu Santo, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pagmasusyan taya ngening aldo iti ing kapiestan nang San Juan Bosco. Mipaintagu ning magmisa kekayu, metung yang anak nang Don Bosco. So, aduan tamu king kapamilatan na, lalung-lalu na para karing kayanakan na mianad la king mayap, ampo milapit la king Apung Ginu. Sisian tala ngeni ring kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Yagkas tang mianagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita ipanyawad ku kang Santa Mariang kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ngan ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, inaus me i Juan Bosco ban maging metung a talaturu at ibpa karing kayanakan. Kapnuan mu keng lugud at kawangis ning keya, aibie me sanang lubus ing kekaming sarili king kasuyuan keka at king kaligtasan ning tau. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Kapatad, ganakan yu ing kekayung milabas karing aldo reta, kaybat yung miyaslaganan king sala ning Dios, dakal kayu kasakitan a delanan. Makanyan man, menatili kayung tapat. Maralas mepalmura kayu at mengatampalasanan king publiku at karing aliwa namang aldo, mekirame kayu karing kayabe yung dinalan king anti kanyan. Demayan yu la king kasakitan da ring mengasukul, at inyang ing sablang pibandian yu mesamsam, tinggap yung matula. Pablasang balu yu king atin pang pibandian a lalung mayap at alang kayangganan. Inya e yu painan ing lub yu, uling ing tetagan a lub magdalang maragul a ablas. Kailangan ing mibata kayu ban atuparan yu ing kaburian ning Dios, at kamtan ing keyang pangaku. Uling ing kasulatan sasabian na, king saguli mung pinandit, miras ne itang mipangakung datang. E na malambat, datang ne. Ing taung pinili ku, mie ya agpang king kasalpantayanan na. Dapot nung painggulut ya, e ku tumula keya. Dapot e tamu kabilang karing painggulut at mangapahamak. Bagkus kabilang tamu karing sasalpantaya king Dios a mangaligtas. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing Ginu, ing kaligtasan ding makatuliran, king Ginu manibatan. Ulitan taya pu. Ing kaligtasan da ring makatuliran, king Ginu manibatan. Magtiwala ka king Ginu at dapat kang mayap, ban payapa kang manuknangan king labuad. King Ginu panintunan ing tula a buri mu at keyang pagkalub, kapagnasan ning kekang pusu. Pakibat. Ing kaligtasan ding makatuliran king Ginu manibatan. Ipagkatiwala mu ing bie mu king Ginu, manalig ka keya at saupan na ka. Pakit nang maslag ing kayapan mu, at ing kekang katuliran anting aldo neng kaugtuan. Pakibat. Ing kaligtasan ding makatuliran king Ginu manibatan. Ing Ginu ya ing mimingat king paglakad ning tau, at king keyang gagawan tutula ya ing Ginu. Nung mitakid ya, makanyan man e ya miragsa, uling ing Ginu ya ing mimingat keya. Pakibat. Ing kaligtasan ding makatuliran king Ginu manibatan. Ing kaligtasan ding taung matulid king Ginu manibatan, ya ing karelang santungan king oras ning kaligaligan. Saupan na la ning Ginu at iligtas, ikabus na la karing gamat ding taung marawak, uling ing Ginu yang pagsantungan da. Pakibat. Ing kaligtasan ding makatuliran king Ginu manibatan. Pasalamat ko king Dios a Ibpa tamu, kapamilatan ning Ginu tang Jesucristo, at ing kabilugan ning kayang mensahe manatili ya sa kekayu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, ngana pang Jesus, ing kayarian ning Dios apakiwangis me king metung a sasalbag bini king keyang asikan. Kaybat nang daraptan ing sadya nang gagawan aldo-aldo, sibut at lumabung ing bini, e na kamalayan nung makananu. Ing gabun yang balang pasibut at babie bunga king tanaman. Muna lunto ya ing bulung, kaybat ing buku, at kaybat ing pamaglaman ning bunga. Potang ing bunga matua na, palutan na agad ning menanaman, uling miras na ing pamamupul. Kaisanu ya pa malyaring pakiwangis ing kayarian ning Dios? Ngana pang kinutang Jesus, nanung talimhaga ing gamitan tamu ba tang ailarawan? Kawangis ning metung a butul mustasa, ing pekamalating dili karing sablang bini, a kinua na ning metung a tau at tenam na king gabun. Dapot kabud mitanam ya iti at tinubu, maging pekamaragul yang dili karing sablang gule. Mikakasanga yang mangaragul, uli nita makapanyale la ring ayup karing sanga na. Menaral Jesus karing tau king kapamilatan ding dakal a talimhagang kawangis dareti, agpang king abut dang aintindian. E ya menaral karela a e mo sa ginamit talimhaga. Dapot neng ala neng kayabe nune mu ring keyang alagad, pepalino na karela ing kabaldugan ding talimhaga. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Agyang e pa masyadung bengi. Anyang malati ku, patse pu daralan tamu, Kanita ing Don Bosco atyu pa ken ne, itang anyang e pa meglahar. Maragul ya itang gabun. Uling mipipit na ita, atin tang karetang magpari, karetang high school a seminarista, from first year hanggang fourth year, kaybat ating day boys, ausan dang day boys. So, mipipit na. Anyang e ku pa milub karin, ing aisip ku, siguru reng magal keni makwalta la. Kasi ing lagyu na ning eskwela, Don Bosco Academy, ngana. E wari, deng makwalta ausan talan Don ampon Donya, ne? Siguru dakal la reng Donya kekayu keni, ampon deng Don, ne? O ita ing balu tamu, o ita mu naman ing aintindian ku. Anya, itang bapa ku kanita sabi na, "Mag-aral ka Don Bosco," ngana. Inyang grade 1 ku. Uling isip-isipan na siguru e agyu, uling makwalta la pin deng magal karin. So, ing belwan a ita, menatili kanaku hanggang king anyang milub ku karin, kanta ke akilala nung ninu i Don Bosco. Ing salitang Don king amanung Italiano means father. Ali ya wa itang makwalta. Don Bosco means Father Bosco. Ne? O ita pu ing kabaldugan na. Uling i Don Bosco, e ya makwalta. Menibatan ya king metung a pakakalulung pamilya. I tatang na, actually, mekatadua ya mekiasawa. Itang minuna nang asawa, mikayanak yang metung, ing lagyu na Anthony. Kaybat mete i manang Anthony, so mekiasawa yang pasibayu, i Mama Margarita o Margaret Occhiena ing lagyu nang ima nang Don Bosco. Kang Don Bosco, kumbaga, kang Mama Margarita, mikaanak yang adua i tatang nang Don Bosco. Adua la, ing minuna i Joseph, kaybat iya Giovanni or John, ne? So, adua la reng meging anak na. So, meging atlu lang mikakapatad, metung ketang minuna ampong adua. Anyang adua yang banua i Don Bosco, Johnny Bosco, ara kanita, mete i tatang na. So, ketang murang edad, ala neng tatang, 2 years old ya mu. Anyang akit ne gagaga i mana, uling mete ya, sinabi na kaya, "Ala na kang tatang, mete ne i tatang mu." Kanitang panaun a ita, nung 2 years old ka, e mu aintindian nanung kabaldugan ning alang tatang. O ning ima na, metung yang reliyosong ima. So, dening atlu nang anak a reni, inanad na la king kayapan. Agyang itang pangane, anak nang ketang minuna nang asawa, medyu masyasya buntuk, ne? Pero pigpasensya neng sinese Mama Margarita. I Don Bosco ampo ining Anthony ngeni, pane lang mipapate ketang panaun dang anak-anak la pa. Medyu makaba ing kwentu karin, pututan ku ne keta. Megumpisa actually ing misyun nang Don Bosco nyang 9 years old ya pa, king kapamalitan ning metung a paninap. Ketang paninap a ita, so, mibait ya i Don Bosco 1815, August 16, 1815, so more than 200 years ago na e. So, nyang 1824, maninap ya, kening paninap, ikit no retang anak, atyu king marangle, mipapate la, mipangulisak la, managkas la. Kaybat, ing gewa na keng paninap na, pintalan no retang anak, lalu na itang menagkas a masikan, penumbuk ne. Kaybat, ating tinalan king gamat na. Ngana ning migsalitang tinalan, e kapamilatan na ning pamanumbuk karin mu atulid deng anak a ren. Nune kapamilatan ning kapakumbaban mu lub at kasikan mu kasalpantayanan. Kaybat na nita, detang anak a ikit na, meging wild animals la. Timu keng paninap na, wild animals, mitakutan yang anak. Kaybat, ngana ning ketang itang taung migsalita na, e kapamilatan na ning tumbuk o ning violence kantamu asese de ngana karen, nune kapamilatan ning kapamintuan mu naman king pilubluban ning Apung Ginu, kapamilatan ning kapakumbaban, so ngeni, o yan ing maging mission mu, ngana. Kaybat ikit na, retang wild animals meging tupa la. Tupa. Kaybat sinabi na ning magsalitang estranghero, dening wild animals a rin, gawan mu lang tupa. Magtaka ya, e ku aintindian nung nanu buri mu sabian. E ka migaganaka. Dinan da kang metung a talasaup na mituru keka king gawan mu kaniting mission. So, retang kayanakan, retang wild animals na meging tupa, at sinabi na dinan da kang metung a talaturu. Ing linto, metung yang babaing malagu, masanting a piblas, itang magsalitang minuna, alang aliwa nune i Jesus, kaybat itang babai, ya pin i Mama Mary. Balu yu pu, e yu akukutang, itang pekamatas atyu karin, ya pin i Mary Help of Christians. Nya pin at nakung kasaya, nya nga balu ku, na itang Mariang atyu ketang babo, ya pin ing Mary Help of Christians, nung nu, pamagtagulaling mi bilang Salesian family, ing debosyon kang Mary Help of Christians. Ya pin ing binye na kumbagang giya kang Don Bosco, bang kanita ayanad no ring kayanakan. Ining anak, e na aintindian nung nanu ing buri nang sabian ning paninap, ing babai migsalita ya, "In due time, you will understand," ngana. Datang ing panaun, aintindian mu nung nanu ing kabaldugan na ning kekang paninap a ini. Anyang sinabi na keng pamilya na, alang ninuman bisang maniwala, pero ana nitang apu na, mabie pa ing apu na, siguru maging metung kang lider na ning ortelano, kaybat itang metung naman, ing kapatad na i Anthony, siguru maging lider da kareng gang, ana, kasi wild la retang kekang kayanakan ikit karin. Kaybat, actually, itang apu, sabi na, e ku maniwala kareng paninap. Pero nyang kutnan de i ima na, "Ima, nanu kaya ing kabaldugan na ning paninap ku?" "Malay mu, baka maging pari ka." Mothers knows best, sarapen. Mipaltutu, malaguang salita, i Don Bosco, meging pari nya, meaus yang Don Bosco. At ing misyun na karing kayanakan, meg-start kapamilatan ning metung a anak at kapamilatan ning metung a Hail Mary. Magmisa i Don Bosco ketang parish of Saint Francis of Assisi yata. Kaybat, itang sakristan ikit ne ing anak a ini, ing lagyu na Bartolome Garelli, atyu ketang suluk. Siguru marimla ing anak, pintalan ne ning sakristan, "Mika keni, magmisa i Don Bosco, mag-serve kang misa," yana. "E ku pu biasa," yana. "E ku pu biasa, e ku man biasang mangadi," ngana ning kai. "O, atyu ka keni," yana. Kaybat atin yang palisin ing sakristan, pamalduan ne, ketang panaun a pamalduan ne, ikit neng Don Bosco. "Nanu gagawan mu keni, anak?" "Sabi ku pu, mag-serve ya, e kanu ku biasa, o, atyu keni," yana. Kaybat mila ing anak, "Tagalan me," nganang Don Bosco, "buri ke ngan kasabi ing anak a yan." So, peksabian neng Don Bosco, sabi na, "Nanu lagyu mu?" "Bartolome pu." "Kumusta na ka man? Ninu deng pengari mu?" "Ala na ku pung pengari. Ulila na ku pu lubus." "Biasa kang mangadi?" ngana. "Ali ku pu," ngana. "Biasa kang pumito?" ngana. "Mag-whistle." Mipakaili ing anak. Kanitang oras a ita, ikua ne lub. Ngana, "E ka biasang mangadi, turu da ka. Magumpisa kata kapamilatan ning metung a Hail Mary." Kaybat nang mengadi, sinabian ne ning anak, "Next Sunday, Mituki kang kalupa mung anak, potang munta ka kening pisamban a ini. Mituki yang anam, next Sunday, midoble la retang anam, angga king meging dinala no reng anak. Keni pung dimdam tamung ebanghelyu, masala, kaluguran kapatad. Ing sablang bage magsimula king simple. Nanu ya mu ing butul na ning mustasa? Tiyamun tulduk ita e, wari ne. Patse tenam me, dagul ya. Pekamaragul ya kareng gule, arapen, dimdam tamu. So, ing sabla magsimula king simpleng bage anggang dagul, atyu ketang taung sesese ketang tanaman. Agyang balu tamu ing Dios yang paparagul, yang papasampaga, yang papamunga, pero kailangan pa mu ring cooperation nitang sesese ketang tanaman. Kalupa na mu nung makananu neng ginamit i Don Bosco kening metung a anak a ini, na megumpisa ing metung a anak, at kaybat mibait ya ing metung a pekamaragul mu ring kongregasyun kaybat da reng Jesuit, Society of Jesus, kakadwa la reng Don Bosco, reng Salesians of Don Bosco, kareng religious priests and brothers, kakadwa. Tutu ing pung misyun mi kareng kayanakan. Nya nanding abak, mekiabe kung misa king Don Bosco Bacolod, ing probinsyal yang megmisa. Potang manakit kung anak, asnong kasaya, asnong kasanting a panugali. Kasi patse balung-balu na atyu ka keng Don Bosco School e. Potang sasaganan deng pari, manyiklod la ngan. Na e mu akit karing aliwang eskwela. Balu mung balu, na atyu ka king metung a Don Bosco School. King Papua New Guinea la manyiklod uling aliwa ing kostumbre tamu karin. Karin kamayan da ka o kaya kaulan da ka. Good Christians, honest citizens. Oyni ing kaburian nang Don Bosco para karing sablang kayanakan. Maging mayap lang Kristiano at mayap lang memalen ning sosyedad. Anya nung sakali, sana panalangin ku ating maging karing leaders na ning gobyerno, maging Bosconian la o kaya maging mayap la. Pero e naman e gana-gana na buri sabian patse Bosconian ya, maging mayap yang leader. Atyu mu naman keng pilubluman na nitang anak a ita, nung talagang tukyan na nung nanu ing buri na ning Apung Ginu ketang mayap at matulid. Ing pung kayang motto, "Give me souls, take away the rest." Bie mu ring kaladua kanaku, detang aliwa pwede nong ilele. Salvation of souls. Anya pin, we educate by evangelizing, and we evangelize by educating. Maragul pu ing misyun. Keni ku meyaus kaniting bokasyun anyang mag-discern ku nung nanu ing luban ku. Mig-start ku kareng SVD, minta ku naman kareng Franciscan, oneng mipaintagun mag-obra ku king Don Bosco Bacolod, anyang e ku pa mig-graduate kanitang college. Malapit na ku mag-graduate, mipaintagun na mengailangan lang bookkeeper king Don Bosco. O iting istorya, obat makananu king abalu i Don Bosco. And the rest is history. I am still a Salesian of Don Bosco. Matulang magsilbi, lalung-lalu na karing tau, karing kayanakan. Sana ipangadi yu pu, maging mayap ku kalupa nang Don Bosco, king kabanalan, king pamanyuyu king Ginu, ban kanita ring tau, lalung-lalu ding kayanakan, mianad la king mayap, at miras la mas malapit king Apung Ginu. Amen. Kaluguran kung kapatad, manalangin tamu king Ibpa ning pakalulu at Dios ning sablang pamamatula, at mibuklat para kekatamu king pusu nang Jesus, metung a alang anggang kalam ning lugud, Nga tamung manalangin, Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para king Santo Papa at ding Obispo, masigasig la sanang magobra para king kayarian ning Dios keti king yatu, kambe ning masolung lugud at matinding malasakit, ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para karing sablang pari at relihiyoso, itagulaling da sana ing kabilugan dang bie king Sagradung Pusu nang Jesus, sentro ning dibinung lugud a mikatawan tau. Ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para karing sablang pamilya, ing balang galame, atalastas na sana ing lugud nang Jesus king balang metung karela, at mibie-bie la king tune lugud at pamikaintindi, ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakiramdaman mu kami. Para kekatang makatipun keti king lugud nang Jesus, manakit ta sanang sikanan a lub maglarin karing sarili tang kasalanan at manakit lugud ban makagawang dapat kapamayaranan para karing palpikasala, ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para karing kekatamung kayanakan, sana magnasa lang tuki king kaburian ning Dios, potang ila mayaus la king pamagserbisyu, lalu-lalu king pamagpari at bie relihiyoso, panalangin tamu king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Ibpa ming atsu banua, sinugat mi ya ing pusu nang Jesus a kekang anak, dapot pigdala na keng kapatawaran at grasya. Saupan mu keng patutu king lugud mi keya, at maglarin karing kekeng kasalanan. Iti aduan mi kapamilatan ning Sagradung Pusu nang Jesus a Anak mu at Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a yampang mi king kekang balayan, bilang kapigaganakan karing kekang santo. Ing pamakirake mi kaniting misteryu, saupan na ke sanang mibie-bie king alimbawa ning lugud a babie mu kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing ligaya ring santo, ligaya mu naman. Potang parangalan mi ing karelang meritu, parangalan mi ing sarili mung kalam. King bie ra keti king yatu, dirinen mu keng atularan mi. King pamikasamak da karin banua, ipagkalub mu kekami ing karelang pamakikaluguran. Karing panalangin da para king kekang Santa Iglesia, pagkaluban mu keng sikanan at kambilan. Iting maulang kapulungan da ring talapatutu, agigan da ke sanang sumulung king tagumpe, ban makirake karela king korona ning alang kapupusan a ligaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Uli nita kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming magkanta. Tune ka pin banal, Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalan pu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu mi daun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, Ibpa, ing kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Darayan mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco, kekaming Papa, Florentino, ing kekaming Arsobispo, ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe ning Maria, ing Birhen Indu ning Dios, i San Jose ing esposo na, kayabe ring apostol, i San Juan Bosco, at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Pakit tamu pung mikakametung tamu king kapayapan, kapayapan pu. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus kaniting apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, iting banal a pamangan saupan na ke sa sana ban makatuki king alimbawa ring kekang santo, kapamilatan ning pamipakit mi karing kekeng bie king aslag ning katutuan at king lugud parang tau. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.